Membru Parlamentu Nasionál rekomenda atu fó sansaun todan ba adolexente na'in-haat ne'ebé envolve iha kazu asaltu seksuál hasoru vítima feto minoridade ida. Prezidente Komisaun F ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru, Deputada Maria Gorumali Barreto konsidera asaltu seksuál ne'e akontese tanba planeadu. Tanba ne'e nia husu ba autór judisiáriu sira atu prosesa kazu ne'e ho seriedade no fó pena prizaun ne'ebé todan, hodi eduka sira labele fó tan oportunidade ba ema seluk atu sai vítima ba hahalok aat ne'e. Husu mós ba Polísia Sientífiku no Investigasaun Kriminál tenke rekolla evidénsia sira atu vítima bele hetan justisa. Husu mós feto ida, ha'u hakarak atu hadook katak, se ha'u rona de'it husi istória ema haat signifika ida-ne'e asaltu seksuál ida-ne'e konsidera planeadu. Tanba ne'e husi ema ida. Planeadu, i tanba ne'e maka sira prepara materiál sira ne'ebé maka atu bele hamate ha'u-nia feto maluk ne'e ho kondisaun ida ne'ebé maka fraku, i labele defende nia an, i nia fin to'o ikus nia bele hetan violasaun seksuál husi autór na'in-haat. Ho situasaun ne'e hotu, ha'u hanoin ita iha lei, ita iha lei Kódigu Penál, lei Kódigu Prosesu Penál, i husu ba autór judisiáriu sira atu prosesa kazu ida-ne'e ho seriedade, ho pena prizaun ida ne'ebé mais eduka sira atu nune'e para labele fó tan oportunidade ba ema seluk atu halo tuir hahalok abuzu seksuál ka violasaun seksuál ida ne'ebé maka akontese. Se kuandu iha prosesu iha tribunál ita dadak liu, entaun ida-ne'e ita mós bele husik hela katak situasaun ne'e ema seluk sei bele halo, tanba ema dehan katak sira na'in-haat ne'ebé halo tiha prosesu ne'e kleur, ita bele halo, tanba ida-ne'e husu ba entidades relevantes ne'ebé maka liuliu ba iha polísia, prosesa kazu ida-ne'e la'o lalais, liuliu atu bele rekolla evidénsia sira para kompletu, para nune'e para halo feto malu, i ami hotu bele hetan justisa. Enkuantu Deputadu Natalino dos Santos hateten, kazu ne'e agora iha ona kompeténsia tribunál nian, nune'e husu atu fó sansaun responsabilidade ba autór na'in-haat ne'e, atu responsabiliza ba sira-nia hahalok ne'ebé sira halo.